Chongmarini duty khlaina bagwi thangwi Kanchanpuro langma arikha khoroksa BSF sengkrakni. Salka Tripura Lok Sabha achukthaini salsani swkang sakni service rifle baino langma arikha a sengkrakni. Panisagar headquarter ni simi Kanchanpur bwkhaste tei o chongmarini duty khlaina bagwi thangmani Central Force BSF ni khoroksa sengkrak. Thwi thangnai BSF ni mung Raksha Nargis Keshab, umor 27 bisini tei tongthai nok Maharashtra ni Latur hangkoro hwnwi sai mankha. Vote ni samungni bagwi Subhash Nagar bai khopjak Assam Rifle ni kwcham camp ni nogono tonmani BSF ni sengkrak rokno. Srangsalni hor kuthugo Mizoram tei Tripura highway gana lama tei bus malkhung bai duty o thangwi tongmani a sengkrak. Atumsa khe BSF sengkrakni rifle ni lock khulugwi guli nangkhe logi logino bono twlang thangkha Kanchanpur bwkhaste sakam nogo. Aroni sak naikolnairok saka, bokhorogo guli nangwi logi logino langma arikha a BSF sengkrakni. Sangrong salni phungo mang kwthwino postmortem khlaikha sak naikolnai kaisa bodol. A patimungno twiwi saklaikha Kanchanpur bwkhaste sakam nokni sak naikolnai Doctor Tonush Das. সকালবেলা যখন আমি হাসপাতালে আসি, তো আমি কেসটা রিসিভ করি যে একজন জওয়ান কালকে রাত আনুমানিক 10টা, 10:30 নাগাদ ওনার সার্ভিস রাইফেল থেকে একটা গুলি চলে এবং উনি ঘটনাস্থলেই মৃত্যু হয় এবং ওনাকে মৃত অবস্থাতে হাসপাতালে নিয়ে আসা হয়। তো আজকে সকালবেলা আমরা একটা টিম গঠন করে পোস্টমর্টমটা কন্ডাক্ট করি। সব ধরনের যা যা ফর্মালিটিস আছে, ফর্মালিটিস পূরণ করা হয়। সব ধরনের আনুষঙ্গিক যা ভিসেরা টিসেরা আছে, এগুলো আমরা এফএসএল রিপোর্টের জন্য আগরতলাতে পাঠানোর ব্যবস্থা করেছি। তো আপাতত প্রাথমিক একটা রিপোর্ট আমরা কিছুদিনের মধ্যে, 1-2 দিনের মধ্যে তৈরি করব। আর বাকি যেটা কনফার্মেটরি রিপোর্ট, এটা এফএসএল রিপোর্ট যখন আগরতলা থেকে আসবে, তখন কনফার্মেটরিভাবে বলা যাবে সম্ভব। স্যার, আপনার পরিচয়? আমি ডক্টর তনুজ দাস, আমি জিডিএমও কাঞ্চনপুর hospital. Tabuk thwi thangnai BSF sengkrakni mang kwthwi tonjakha Kanchanpur bwkhaste sakam nokni morgue o. Bureau Report, Kok Khorang.